Viewer jouse in Sir Muanjou le Nu Hoinu Touthang kihouna video chu nana vet soh kei diu kakinem in, ken jong apat apat achaichan gei kave in, tunia hi hiche chungchanga chu houlimna ini nei dingu, seidoh thei thei ini seidoh kit diu ahi e. Nu Hoinu Touthang in GMFDI hi chapang khat nanghon nadei eng eng uva, ahung lunghan phat na, nangho joh alunghang cheh a napan u ahi ti dan in, eiho joh chu amo phin dan in ahin seidoh in. Hia chu hiche a point ahin sei jong chu nana mu soh kei diu katahsan in, hiche chungchang thua chu tunia hi koiham mi phin masa, koiham mi chohloh masa, koiham gamsung suboi masa, hichu tunia hi kahin hetsah ding ahi, Hoinu Touthang hi. Hia chu Nu Hoinu Touthang in tuni video hi navet na hile, phat tah keichan naven. Nanga ding momo a specific tah a kahin bol ahi. Hiche video a kona hi napinu hina kicheh tah nahetdoh a, thil a natohna hi nahin dalhah ding hi Pakai mina kahin temna ahin. GMFDI a kona very outspoken person number one nahi nalai in, hia chu Pu Muanjou in nadeidei nahin doh thei a, nang jong lungthim tah thu tamtah nahin seidoh ahin, hitobanga nangtoh banga kihoupi thei ding mi koima um nailou, nang amasapen nahung hi ahi. Hia chu lungthim toh goma Pathen nahin manchah a, hitia thu nahin seisah ahin, nikhat le lhagao a nahung lolhin ding kakinep mama jingin, Pathen jong nahin mapui intin, thutah le lhagao in namalam khovahna Pathen nahin musah in ti chu kataona ahin, hiche thil a natohna hi nahin hetchensah ding kakinem e. GMFDI faction dan in nana bol in, nahung jamdoh in, napinu umchan khanchan deimona jeh in, thu tamtah nahin sei, nahung viral man in, napinu jong chu ana kilhavan kal uvin, ahinla, thilhapu kiphun khu, thilha hi nahet thah tah theilou jeh chun, nalejut, nalejut kit in, thilhapu chu nakilep lhahsah kit in, Chinkholam in aboncha keiya orchestrate abolna mun thanga chun na-o kit thotho uvin. GMFDI hi nangma emotional base a napinu deimo mana nadeh jou thil ahipon, GMFDI nadeh jouna ding alampi umsun chu thil a natohna ahi nahin ti nikho le, hiche thilhapu jong nachunga tha nei pontin, Chinkholam jong nachunga tha nei pontin, nangma ministry a chu own a freedom le independent nahung hi pan ding. Tunia chu Pathen in eiphudohsah, Michael toh ka room a jong kakihou thei nati lou a, Bethsaida ministry nagaphudoh ahin, ahinla, hiche thilhapu natahsan napa nadalhah theilou jeh a chu, na Bethsaida ministry jong tua hi zero a hung um ahitan. Nanga ding phachom talou, nanga ding jachatna bep, namolphouna bep soh ahitan. Keihon genuine tah na katoh ahi nati ti vanga chu zero soh ahita chu tua chu. Hia chu tunia nangma own a thanei tah a Pathen manchah nahi nom ahile, hiche GMFDI hi thil a natohna ahi ti kichen tah nahet ding. Napinu hi akichepna hi phat tah keicha ahi nom nahetdoh got ni tengle bou galjona nachan ding ahi ti chu kaseidoh nom e. Hiche masangsia chu amateni Thanglinsei, Chinkholam, abuhthipa Robert orchestrate thang noiya khun na-o jing ding ahi. Tua hi ipi bol kit diu. Bethsaida ministry kiti nakamchanga jong apum a, apum gindoh louhelna dinga, natahsan thilhapu khu, Pathen ahi natipa khu, ahin manchah kit dingu. Hoinu Touthang in Bethsaida ministry nabol talou ding, sei jong nasei ging talou ding, ahin ti ding. Chuchu nangin ama chu natahsan ahile, nakamchang tah jong Bethsaida ministry kiti chu gingam louhel a nahung um ding. Nang le nang chu nansot nem cheh, nansot nem cheh ding, Chinkholam ngih sop bep ma nahung pan ding. Hichu na future ahi. Tunin la lamkai ding eipansah din kithangat hih tang. Thilha houna hi bou chu. Namopohna jong chu, nang nathanopna jong hilou. Ahivang Pathen ahi nati a chu, alou theilou a kabol e nati. Tunia hi Pathen nangailui ti kahen. Chule lhagao hinkho khohsah mi tah jong nahi kahen. Amavang, najotna mun hi Pathen doumahna mun ngan najot khah nalai. Pathen dihtah holdohna mun lampi namu jou nailou pa hi khohtah khat chu ahi ti hi tuni chulai muna nanaopan kahin pohnatpeh nahi. Hichun kahin ve in napinu sang discipline nanei jep in, hia chu nang hi jan neitah a respectable manner ken jong kahin hou ding. Nu Hoinu Touthang kahin ti ding ahi. Tunia Nu Hoinu Touthang in sermon toh akihouna muna hi, eiho hi mi phin masa ahin seipa hi kichen tah in iphondoh diu ahi. Hiche masanga chu kasei be nom kit khat chu, Nu Hoinu Touthang in interview hi natousot, natousot ahile napinu kaosi business bolna secret line jouse hi nahinkho theng cheh cheh ding. Achai cheh nile ama business hung tanlo teitei ding. Reunion bol dan a kingaito nahi lhonin, ui le kel nahung bah lhon ding hi naicha hi kit ding ahi. Hijeh chun tunia kaseidoh nom ahin, thil ana toh nau kichen tah in hen lang, lungthim tah thu nasei pa hi puto peh in ti chu kaseidoh nom ahi. Chule Nu Hoinu Touthang in GMFDI hi thilha ho ahiuve, thilha tahsan ahiuve ti hi evidence aseidoh jingin, hichu apinu dinga thima um chitah khat hung hi kit ding ahi. Example khat chu ama seipen chu nei sei kit leu hen, Sir Muan in Sonneo chu kaosia nakiphonsah u ham, ati a, keihon kakiphonsah ahipoi. Hiche kaosi le thilha ho chun amaho machama ahin phon ahi ati kit chu. Eiva Chingkhulam chun kisei be sah sah da ta hi o jachat me ti chu. Pura orchestrate hi chu. Sonneo min jong ahet lou piu chu. Ahivang Chingkhulam maman Sonneo la, Sonneo la kitisah ji chu. Solal la, Pastor Onkhu la, Doctor Khaikham la, atisah ji chu. Hitia chu bol hi chu. Na, hijeh chun tunia hi thilha ho thusei chu amaho machama asei chu nahin tahsan uva ahile koi thusei tahsan nahiu ham? Pathen tahsan nahiu ham, thilha tahsan nahiu ham? Thilha tahsan, thilha thusei a kihil, kipui nahiuve ti chu kichen tah a photdoh jeh chun thilha ho nakitiu ahi. Napohnat kei vang chu thilha ho te, thilha thupeh a chon te, thilha thusei a nung te kiti ahi. Van Pathen, alim le mel a eisempa chu, hilai muna thilha khat ahin sol a, Sonneo kaosia hung tisah ding chu thil hi mong mong ham? Hichu angaina mong mong ham, ngaito tang u. Pathen mite ho, Mosi ho, Joshua ho, Daniel ho, Elijah ho, Paul ho loi chu Pathen hoilai a ana manchah kha uva. Hiche ho loi chu kaosi manchah, hiche ho loi chu kaosi bol ahi tia thu ana phonsah kha uvam? Hoilai chu Pathen in thilha manchah kha, ama chu keiho manchah ahi, ama chu keiho pu ahi, ama hiche pa chu, hiche nu chu kaosi manchah ahi ati kha u ham? Hitobang tah a Pathen thu nasuhmol phou nau hi ivet teng ahile, nachonset nau le Pathen douna hin van ahol ding, ahol ding ahitai. Hijeh chun nikhat teng le Pathen in aphatai ahin tina ding hung lhung ding. Hiche kah a chu tunia hi ngailut kamdam o nema Sonneo ho loi hi amanchah a, nachonset nau, napinu kichepna, napinu chonthangna, Pathen douma ahinkho manna, akaosi business bol a aphonsah ahi ti hi amasapen a nahet ding. Sonneo in Chingkhulam ho agaphina, GMFDI agasuhboi masat ahipoi. Kaosi business hin bol a, thilha namkim hin jonglutna, i political movement u, houbung sung pumpi, lhagao hinkho tinchang, insung tinchang hin suboi dinga, chapou tah a leitol hin phutdoh nu, hiche nu chu hi gamsung suboi. Hiche a chu achena ho chu hung kive, hung kive a, Pathen thu a kona adihlou dan kichen tah a hung kiphotchet tah jeh a chu hung kisei a, hung ki-eudoh ahin. Mi suboi chu ama ahi, ti chu kichen tah a nahet ding. Mi chou chu ama ahi, ti kichen tah a nahet ding ahi. Aban isei be masang uvin, Hoinu Touthang in, eiho joh mi phin masa ihiuve tia ahin sei dan thu khat ve nangai hite uve. Jana neitah kahin hou hin. Eini kihou jouva, Chinkholon in athuseina chu, hiche nangho mun theng laitah anunga stage, anunga banner kijia jong, nampi taokhomna, meiti khomna, thil ngai tahtah kijia, hiche lai muna mi kei ita iseiset jeng, sepai half pension, full pension, kho neocha, ipi pi ham, ale son neo ho jong pi, asei chu. Hiche aseina laitah jong, hallelujah, amen, noi a hon, hallelujah, amen, tina lai. Ti hi, dih nasa nam, nalunggel, holistic view hin sei o. Holistic view ahin sei ding ahi, hoitah in ngai vo. Holistic view from Hoinu chu itobang hiding ham. Tu chunga chomkhat message a kakihou hon in. Lam, nang hi seisetna ding imacha nom poi ahinla. Kineosah tah in Pathen thu bou sei le chun mite jabolna chan cheh cheh ding ahi. Tukal lungset tah in pulpit a mi min phatah hih in ti chu kana sei in na. Kilom lou la. Tua nanghon neibol dan u hi hoitah in gel leu chun. Chapang khat chu kiphin phin chu. Eiman kisu eng eng jing, kiphin phin jing. Ahung lunghan teng le, o boi, kadai nahi bou chu ti sanga vo be ding na. Hiche condition chu nahiu chu o. Nanghon Chinkholam aduda keiho ni phin diu chu o. Ahile khat hon la YouTube semna ding lou. Ahilai muna khun din teng le, hiti ti ta min nan phau le, nalunghan cheh jiu na. Ama jong mihem min alai jeh chu. Mihem kihin alai jeh chu kilunghang thei chu la. Mihem ahi chu kahe na na, madam. Mihem ahi chu kahe na. Ken tua kihou chu kei mi kanom nop dem jong lang kanunga buk namu chu na na. Chinkholot chu leitol a hon Pathen ahi tiu hilou. First Pathen le second Pathen le Pathen tina hi chu. Pathen chu Pathen ahi jing. Hijeh chun Chinkholot kiti chu Pathen ahi tiu ahi. Na. Chule, Leitulnu koma chu ngaidam thuma nahung ding ahi tia, hiche title, ngaidam mi bol thei chan gei ding ahi, thaneina apeh u ahin. Hiche jong chu Pathen hina khat ahi. Hijeh chun Chinkholot kiti nu hi 100% a Antichrist nature pu tabanga Pathen dan a agel u ahitan. Mi jong ngaidam thei ding, chonset ngaidam theina ding, chuteng tahle Pathen tabang jong ahi tiu. Hijeh chun ivet teng ahile Pathen nature chu aput ahi tiu chu. Na. Ahile, Kuki nam sunga kei eihil thei ding umpoi jong atiu chu. Hitabang tah a chapou nu chu, hichu. Na. Inam sung uva ama hil thei ding kium lou, chule achung chona Pathen a jong ga kigel kit ahi ahile chun. Ipi ti dan a hoilai kah chu amihem hina pa chu hung potdoh ahi ati kit uva. Tunia amihem hina mu jouse chun ama joh chu eijoh chu ile hel kit u hitam. Hoinu Touthang ama noiya natong nu jong chun ipi ti dan a apinu Pathen nu chu ama jong ahil thei hitam. Pathen chu kihil ji dan ham. Hichu hichan geiya hi apinu lhuhbuh jong hi neokhat jong aphah jou lou Hoinu hi angol dan hiche chu ahi. Jesu Christa chu a Pathen hina jouse ahin sel a, leiset a nang le kei lim mihem meimei tabanga hung kilang a, appearance ahin putna, mihemte chonsetna lhatdoh dinga mission a accomplish ahung bol hi chu. Pathen tahbeh pa chu a Pathen hina momo jong Bible a kei Pathen kahi atina jong um khalou. Na, amihem hina ngan ahin vetsahna ahin toh a. Ahivang Bible chun ama chu chonsetna malkhat jong aneipoi ati. Ahile tunia chonse a hung peng nu, thil namkim hin jonglut nu chu Pathen ahi kiti chu a direct a. Lucifer vana Pathen laltouna chu a kidop sang got ma chu ama le ama kidom sang, kei jong Pathen kahi, Pathen banga min eigel ahi. Chuteng tahle, Chinkholam Leitol koma ngaidam, ama min demdem hon ngaidamna kithum diu ahi ti. Pathen nature chu aboncha aput hi chu. Ahile hiche nu chu iti dan a, Pathen nature pu nu chu nang le kei jong iga hil a, hitia chu amihem nature hi ning chu hung potdoh ahitai tia nasei nam pi kit ham. Vo nu Hoinu, najah am tuni video hi nanga dia specific tah kahin bol ahi. Hoitah in ngai in, napinu kichepna hi tin mu ti jong naphah lou hi. Ama orchestrate black magic noiya hi nang le nang nalhahlhum, nalhahlhum lhum jing ahi. Hichea chu kasei hi. Napinu chunga nalunghan man jeh le, GMFDI khat le ni chunga nalunghan man jeh a friction nabol a, Bethsaida Ministry naga phudoh ding kiti chu thil ahithei pon. Bethsaida Ministry ham, ipi ministry ham kahepoi, nalolhin nom ahile, hiche nu nature, Pathen taitom nu nature, kaosi business bol nu hi, kichen tah in muchen in ti chu kaseidoh nom ahi. Chule nu Hoinu Touthang chun, chapang khat in, iga deidei ahile, ahung lunghan phat na eijoh kile lunghan kit tabanga neibol u chu ati. Hitabang chu ham GMFDI bol u hi. Tun hoitah ngai lang hoitah kahin sei ding. Koi ham, mi khiu khiu a, ahung kitom phat na, ama joh kitom cheh kit chu koi ham, napinu hi dan namu ding. Igamsung uva, Pathen natoh le mihem hinkho lungmong le lhamong a ache jom laitah a, Shiva le Koubru ahung e tia, inam pumpiu hin chohling nu. Town commander ho, underground lamkai ho, ipi ipi background lamkai ho, hin mangcha, thusoh abolsa, haosa upa ho kousa, pastor ho lhacha, houbung pumpi atipsa, leitol muna hung kikhop ngai ahi tia, inam pumpiu chohboi nu. Pastor ho, houlhacha ho bou imacha bol theilou, akoma soma khat napeh ahile, napeh thei uva hilai a hingjing Pathen kiphonna muna cheng khat jong choi ngap lou a naum u chu ipi nabolna ham tia, inam pumpiu chohboi a soma khat ama dip sunga kihetlutna, maicham jouse ama dip sunga kihetlutna, niseh a maicham jouse, nilhah imut kon le lupna chunga simsim jing nu, finance jong neilou, treasurer jong neilou, aman akhut tah a kisim a, achanu Ningpi toh simkhom nu. Hiche nu chu gamsung suboi hilou le koi ham asuboi. Hiche nu chu, hitabang tah inam pumpiu a, mi jouse tahsan khat alungkhom nia, thil ahouna dinga hin puilut nu chu, keihon kavet khenkhen uva, he, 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 kati uva, kathip chetchet diu ham. Kana vet tah bou chu la, kana thip tah bou chu la. Hijongle achonchan le athusei lasah chu, hiche Satan manchah ahi. Satanic ahi ti kichen tah kahet phat uva. Tunia nachonsetnau lampi, Pathen douna lampi nachenau chu kahin phondoh uva, iti dan a mitphin a neigel u ham. Pathen thu dungjui tah a napinu chonthangna, sum a kichepna, gucha ahi dan, tolthat ahi dan, nampi melma ahi dan, kahin phon phat uva chu. Iti dan a chu, nangho joh chu, Pathen thua dinna ding naneilou phat uva, nahung lunghan uva ahile. Keiho jong miphin masa nin sei kit jing dan ham. Hoinu Touthang kichen tah nahet ding ahi. Napinu color namu chen nailou ahi. Nangin ahung jum behseh phat uva chu, nahung jum behseh phat uva chu, hinge mun thenga hitobanga thu nasei chu adih poi ta napinu nahil vanga chu. Tuni hitobang chu umlou hile, nangho dinga hitobang realization chu um de. Mi luchunga eh nathah diu ta chu la. Mi luchunga jun nathah den u, mi chil nasih khum diu ta chu la. Thilha lhagao chang nahi jeh uva chu hitobang lhagao chu navop u hi chu. Nalungthim uva kiletsah hoithona selfishness nangan um hi chu. Pu Muanjou koma min na Pathen houna le leitol a kiphongpa Pathen ahi dan jong, Pathen thu dungjuia na proof na thei ding imacha naneilou pi. Eiho chu igamsung hitobanga num laitah, ngol thethei num laitah uva chu, Meitei te hon Koubru le Shiva hou jeh uva chu, hiche Koubru le Shiva chu, eiho itao tao phat uva chu, amaho chu, imelmate hijongle, i Pathen u chu akichat uva jeh chu, eiho koma hung kiphong ahi ti ho pon, hichu Pathen thu ham. Kidah umtah thilha thusim kiti chu hichu. Hichea chu nakilhim a, hichea chu Pathen thu Bible sim kahi nati hin sei hih tang. Theologian ho nasuh jom chu me. Nangho tobang hi evangelist title theologian nahinauva kona, tunia pat a ATM channel a kona nakiladoh u ahi tin het ding. Hoinu Touthang, evangelist nahipon, theologian jong nahipon, na Bible college degree jong kisot lhai tin het ding. Hijeh chun Bible kasim e tin paomen a hin mang hih uvin. Bible sim ho thusei dan het nom le, ATM channel a Pathen thu kahil ho nangai jing tang. Chuchu kichen tah tunia katepna nom ahi. Namu tah a miphin, koiham mi chohboi chu. Koiham igamsung u nei le gom choma, igamsung u sum nenu chu. Isaiah bung 58 chang 1 in, namite chonsetna phong le na-o nemsah hih in lang, ao jeng jong phong in ati nalai chu. Chijeh a chu, Chinkholam chonsetna vanjih hol geiya chonphang nu umchan chu hung kiphong a, athuh jou lou phat ama joh peng hi chu la. Ahung pen a hile Pathen asuh jom cheh kit a, Sir Muanjou chu ama toh mouth to mouthpiece a donbut thei dinga ahin manchah a, alakh a view in viral jeng chu la. A video adonbutna. Ken Pathen thu a ijat kahil vanga viral but lou pi chu. Na, ajeh chu kathusei hi nangho keu tohkhah lou. KBC, ECA pumpi jong atohkhah chu kei thusei hin. Chijeh a chu asuh viral jou lou chu. Ahinla, Pathen kathusei chang khat chang ni ho amanchah thotho a, napinu asunggil jouse khudohna a tunia kimang thotho chu. Namu a? Hiche gei chu Pathen in eimanchah ahi. Tunin hoitah in ngaito lang, Nu Hoinu Touthang, napinu orchestrated black magic sunga lhalut hih in. Khuti le Pathen in nahin manchah ding. Nangin GMFDI chunga kalunghang e tia hiche lai thilha pu kiphon chu Pathen ahi tia najot teitei le. Min adeidei nabah khum tahtah. Nangnu chu mingol nahi, ipi bola Bethsaida ministry nahon am. Tukal nabol talou hiti jongle. Nanop kit ding ta chu la. Hichu la lhepna deception a lha. Theologian khat nahi ahile, Jesu Christa avel a hung kiphong kit ding ahipoi. Pathen lhagao hitia, eiho jat thei a, ibilbil a microphone dopeh le le hung ding ahipoi, ti hi kichen tah nahet ngai chu la. Pathen thu jil nahi a, Pathen thu hethem nahi le, the last revelation of God, the voice of Holy Spirit hi, hiche scripture ahi ti nahet ngai chu la. Bible thu dan lou hi la, khulai a thilha thu khat lhagao o ahi ta kisei, kisei, kisei. Theologian kahi nan kiti lou hel ding, evangelist kahi nan kiti lou hel ding. Napinu sanga neo khat ka respect na nanga ding ahi, koi jep nalai kating. Hijeh chun Nu Hoinu Touthang kahin ti pa hi. Kipah tah a na accept phat ding. Aban ipi nasem ngai kit ti ve. Mihem hi chu kahe na, ken tua kihou chu, kei mi kanom nop dem jong lang, kanunga book namu chu nana Bible jao lou pi a, mi kaseiset ding le Bible kakoi doh phot ta di di, ka room a kaseiset di. Houin a pulpit naho a di di bang chu Pakai Jesu tah nge jong hung kiphon na natiu, tilkou Paul katiuvin, mitheng Paul tah nge hung kiphon. Hiche lai mun chu mi seiset na, mi min la na, nanei u hi. Hiche hi lhagao taitomna hilou ding ham. Nam nadinna mun naja lou ham. Tia kasei thu hi na. Dihlou chu sir, adih tah chu, adih tah chu, adihlou hi chu. Ahi chu kasei bang. Pakai Jesu Christa mihem a hung peng a dihlou khatcha bol khapon. Ahile napinu direct a Pathen banga kidomsang nu chun dihlouna tamtah abol doh pai. Hichu nahet ding, lhepna lha nahi ti nahet ding. Chule, theologian nu in nahet ding khat chu, theologian kahi nati ahile, Bible sim kahi nati ahile. Galatia bung 1 chang 8, another gospel, koi tabang in preach hung bol a, vana vantil a pat hihen lang, na, vantil ngan nasei u chu la, vana vantil a kat hihen lang, Paul keima jeng hijongle, Hitobang mi chu gaosap chang ahi ati. Tunia hi, napinu hitobang a chu kichem ahin, another gospel, another Paul, another angels, boncha hiche ngen a chu nalhep lhah u ahin. Pathen thu kiti hi nahung a um talou ahin. Hiche gaosapna chu Pathen a gaosap chai sai tan, amasa video a kasei tan, Chinkholam kiti nu hi acha atu son geiya gaosapna kipoh ding ahin. Ahi chu Pathen thu naseisa ahi. Paul a hung kichem, vantil a hung kichem mi ahitan. Hiche gaosapna chu najao nom lou le gangchal a nahung doh ding ti kaseidoh nom ahi. Nga chu mihem lunggel hung sang ji jeh a chu, kitim jou lou jeh a chu. Kisei kha ji jeh jongle nahon jong neihethem uvin lang na. Ipi jeh a kitim jou lou? Ipi jeh a kitim jou lou? Self esteem, temperance kiti chu Pathen mite hinna hi chu la. Napinu a chu thilha lungchang ahi a chu, thilha lhagao vop ahi a chu, ima chu kitim jouna umlou. Athusei alasah jouse, lhagao o mong mong ging lou. Nahet ding khat chu, lhagao, thilha lhagao vei nahi a chu leitol a nakhom teng le WY Kham tobang a khu nakilhem jang jang jing u. Number 4 Kani ni ho bang a khu nakilhem jang jang jing u. Ahivang chu asot dei ngei lou. Pamlang nahung doh uva le natoltha lungchang u, nami musit nau lungchang, nangho le nangho nakivahchoi nau lungchang ngan pengdoh pei pei. Lamkim lamvai dunga nakimutopi mi ho, GMFDI Chinkholam seise hi pole. Ti jeng. Naneo jong soi le. Lhagao mi umdan ham? Nilhum kekia tao ho mi umdan ham cho chu? Ha? Nilhum kekia tao ho mi umdan ham? Insunga nalut u le, na inkote GMFDI tahsan lou mi um le, namusit pai u, nakinahpi u. WhatsApp lah dunga GMFDI Chinkholam min seise um ahile, ama min chu Pathen min theng tobang hi, seise uvin. Keiho group didi a Mangchung tehse ngolpa didi khu, tobang chu hi chu. Hoinu Touthang in nahet ding khat chu, hitobang chu lhagao mi ho hin dan ahipoi ti nahet ding. Tunia nang hi natao hat in, ahinla tao didol a natao hinam? Kataona hi Pathen dei hinam ti pa chu nakikhol kha hinam? Taona kiti hi mi hi atao atao hat um, ahivang Pathen a dinga thet um tahtah tao mi dimset ahi. Proverb bung 28 chang 9 lang sim ahile, Pakai dan thupeh nahsah mo a bol ho taona chu thet um tah ahi ti. Tunin Pathen thu ahina bang tah in gelgu louvin, Bible kalval a natong thei natiuvin, thilha thusei natahsan uvin, hitobang taona kiti chu Pathen athet tah ahi ti nahet ding. Hijeh chun tunia ni 40 katao nati ho chu atah ahi a, genuine faith ahi ngei ngei ahile, thilha natahsan le phachom lou ding, ama Pathen nahin tahsan nikho le Pathen phatthei naboh ding. Tunin kigeldoh inlang, napinu hina, thilha sanlit a, guhthim a, chonthang tah kichepna hi hin hedoh inlang mandoh loi in ti chu katepna nom ahi. Hiche jeh a, hiche kihethem thei lou he. Kihethem thei mong mong lou. Lai ka chu. Kihethem to lou le, ti chu bacham nom. Kihethem mong mong lou. Ama jong lunghang ja khat vei to sei le ngaidam ding ahi ti thei lou chu. Hoi di chun. GMFDI chu nanga phot diu. Sermon ipi ti ban hethem thei diu. Ama chu mi chonse ahi natiu lou. Pathen o ja thei lou pa ahi natiu lou. Nangho Pathen o ja thei, Pathen toh akamchang tah kihou thei te chun. Min nalol at tan diu le nahethem diu chu la. Ahile nangho jong mi geh a napan lele u chu. Kon nahethem diu? Sermon chu napum hethem lou hel diu. Nahethem a? Kei jong hin kahethem behseh jeh a chu lungneng toh thua tu ching gei. Vo mi chonse te, vo thilha ho te ta kahil jing u ahi chu. Na, chule Pu Muan in a video a sei jing khat chu, "Change is a painful process," ati chu. ATM channel a hi nakikhelna diu lampi kikou mo jeh a chu kachunga hi, gulngong san mong a hi, mi bah gam dinga, lunghang tah ngan, lungchang gilou ngan naput u hi chu. Ahivang kin kahethem u ahi chu. Neihouna ho khu, mihem kihouna dinga lomlou ngan a neihou u chu. Na, ahivang chu painful process hi kahet jeh a chu, Pathen thu a hi, kahil nahiu ahi ti nakihet diu ahi. Khuti lou ahile, veta, Bible chang khat kan sim ding ham? Nangho toh kitoh diam vang kahepon na. Nangho hi nitin mi Bible nahil, Bible hilouvin thil chom chom nahil ji. Bible chang jong aman ahin le hil ding ngai bou. Lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, thohhat, mi hepi, phat, tahsan umtah ahi, lungneng, ama chang kitim. Hicheng hi ahi, hitobang ho chunga vang danthu aumpoi. Galatia bung 5 chang 22 le 25. Ahile hiche najui u ham? Lhagao ga ho thu na khatcha. Jui lou, jui lou, khatcha jui lou. Kajui ve ti nasei thei diu mam, kakoma nathi nom am, nalhoh pa ding ahi kiti ho vel GMFDI a pat a. Kakichat lou dan toh. Hin seiyo, khatcha najui u mam hichea pat a. Chu chu ahi bou ve sir. ngailut tah a, i nam a dinga niseh a kitao hi chu o. Kei jong hi koin bahar a thao i sunpi ong. Ahivang chu niseh a kingailut dan dan chu. Hitia khu auto bahar a, sum kiseng a, lai mun a khu nampi a dinga kitao hi chu o. Ahile nahon. Niseh a ngailut tah a nampi dinga tao hilouvin, niseh a ngailut tah a thil hou ding le napinu inchen louchen semna dinga sum tohkhom a che nahiuve. Tua hi Chinkholam inchen louchen semna dinga sum tohkhom nau, ni 1000 ahung val tan, nasa mong mong ding ahi a sum dip chu. Ka gel lou lam su jin, keiho jong chu khatvei vei chu lungsa thei kahiuve. Chua chu, keihon ngailutna, taona kaneipiu hi ngailutna achungnung pen hita chu. Solchah Paul holoi sanga thupi joh a kigel u chu mo loi. Pathen Bible hero miho sanga thupi joh a kigel u hi chu. Pathen miho genthei thuhna, jum thuhna chu, khatvei vei le kalunghan ngai e tiuva, amon mi agaosapna um khalou chu. Ahile chulai muna, Pathen mite chan khalou, chan vo nou ho, kachansah nahiuve ati kit nai chu, hiche thil thuphong pa khun. Mi tamtah hitobang chanvo chang nom a, Bible khanglai miho ni chang lou, tunia nangho chang nahiuve, atipeh kit a, hepa, amen, hallelujah, tiu chu. Chubanga Pathen toh kihou theite chu veto. Ahung hamdoh u le, meichang ahilou le, mi lol at ding ahilou le, mi vun lip ding, thadoh ding, mat ding ti chu. Khatvei vei le mi mina hin sei kit tang. Hitobang chu Pathen mite umna hilou ahi. Oh. Keiho chu mi chonse a neigel uva ahile, keiho chu lunghang kating phamo jong uleh, nangho dinga chu hetthem lal ding kahilou u chu la. A nangho Pathen toh kihou penpen ho na chu tiu ahile, keiho Pathen o ja theilou neiti ho loi chu, nahetthem diu a lom hilou ong. Ahile tua hi ka comment page jong hi vetang u. Koi ham lhagao in aumpi mi o chang ging a. GMFDI kon ho khu. GMFDI kon a hung kon ho comment khu vetang u. Pathen lhagao pui mi ho comment mong mong ham, ve mong mong tong, tuni video a jong hin ve kit tong. Namu diu chu. Hia chu Nu Hoinu Touthang hi, napinu orchestrate, black magic sunga lhalut nahi in. Hia chu, napinu hina hi nahetdoh a, nakikhin kang teitei ding ahi ti kaseidoh nom e. Kataonau hi nang di jong, mi di jong, kei di jong chu la, ngailutna hita chu me. Ngailutna hilou, nampi jumang ding le, nampi sumul pho ding le, nampi mi jousen anuisat bep na dinga, thilha anga kakon nahiu ahi ti kasei nom e. Avel vel a kasei kit ding. Thilha anga katao nahiuvin, nampi min pana, thilha anga katao nahiuvin, nampi min pana, napinu inchen semna dinga ni 1000 val sum nagato ahin, nampi ngailutna jal le, nampi min pana, Chingkhulam in, akaosi business aran jom jing na ding le atan lou hel na dinga gakithopi ho nahiuve ti kaseidoh nom e. Nampi a naboldoh umpon, nampi phatthei chana naboldoh umpon, nampi hi chesa nangho taona jeh ahi, vannoi pumpi musetna chang, vannoi pumpin akidah, tua jong Kuki nation iti ti pen, ikilhsahpi pen u chu hung mang ding ahi hiche nam hi, ani veuvin. Hia chu khatvei nivei kasei khel u jong neingaidam uvin. Keiho jong tu chunga pat na hi sei jong seilou dinga kakitilkhou u ahitan na. Hia chu nahon jong seida tauvin, keiho jong kasei ta. Kei chu sei di, kei chu sei tho. Sei talou di tia kitilkhou jou nung uva chu ipi bol kit uva. Ka YouTube channel suhset ding, Soneo kiti pa hi, hoilai cheng ham holdoh ding, thadoh ding ahi ti tamtah ka receive na. Soneo kiti pa hi, ipi a kigel ham. Hoinu Touthang, message ho nasim nom am, comment ho nave jing ta, namu ding chu. Ka YouTube comment page ho ve tang. Oh, community page kati na, ani ve tang. Kahung kihil ahitai naga ti. Nakihil vang uva chu, nakihil pet u le, WY Kham banga khu abol ngol nom uva, nahung potdoh le angai ngai nahiu ahi. Jukham ho akham pet teng le adei dei kisei u. Ahung lim pet le phatange ti adon kit le angai ngai, chuti bang chu nahiu ahi. Hichun hoitah in kihet. Ho di. GMFDI kichai toh thuphon na kichai na chai lou. Nasei a ipi a phachom din. Phachom hila. Phachom mama hila namu lou. Phachom val behseh jeng hila. Mi tamtah atahsan lou ho. Alungboi hon. Thil ana tohna hi hechen ta. Kichen tah a napinu secret business jouse leak ta. Guhthima mi chunga kichepna ho jong leak gam ta. Thanglinsei, Gollhang Tanang pa le abuhthi Robert pa jong min ahina jouse hesoh kei ta. Phachom val hila. Namu lou. Nangho jeh a political movement le ijakai jouse fail hidam mi jouse mu ta. Phachom val val jeng. We will keep going on. Na sei jong le phachom lou ding. Mi tamtah na pui, na suhset u ta chu la madam. Na pon na lou ham. Ipi a ka suhset mong mong sir, na suhset u na tiu hi. Keiho chu lai a chi sese khu. Beri jong chep lou, khaini jong ne lou, talap jong ne lou, thenna hinkho mang ngen chu. Hoi chu chu ka suhset u ham na. Hiti banga thenna hinkho chu ka lungdong chu. Hitia thenna hinkho manga mi gal gigi ho sanga na. Ju don a koima cha toh kina lou ganja kham a nui nui jeng ho khu pha kasa e. Chuchu chu thumbs up, like. Akichoi sang dan le, akichang vah che dan. Imacha ne lou, theng tah kahiu. Kidam tah hiu chu. Khaini, Raja, Kuva, Beri, ani jong dimset u chu. Ani jong dimset u chu, kihe soh kei chu. Ahivanga chu, thengset kahiu ati. Hichu thenna ham, khaini Raja neh lou ho bou hi thenna ham sopite ho. Thenna kiti lah dinga only just fingertip first point mai mai nalai chu. Thenna kiti hi nahet sang uva gil jo hi ti nahet diu ahi. Thenna iti teng tah le physical, mental, spiritual abona kop ngai. Tunia seipen chu physical a dinga just one point mai mai nalai. Mental, physical, mental, spiritual a itobanga thenna ham. Kilhim mai mai u, ahung kilhim doh jou phat le, mi musitna, mi teitomna, kilhitsah hoitho, mi thanomna, gihna ngana hinkho man u. YouTube channel pou suhsetna dinga kitil le leu. Hitobang chu thenna ham, buhna chungnung pen ahi. Chule, napinu kaosi business bol het khat chu, khaini mum, Raja ne, Kuva lhai, ju don, number 4 ne, kani lei bol ho sanga khoh jo ahi. Nampi dinga poisonous pen business abol ahi. Black magic control nu ahin, hiche nu chun inam pumpiu jouse hi psychic control abol a, mi tamtah ama thu jo thei ho, insung ngol, insung mi tamtah ngol um chu, mi insung hi Pathen helou, Pathen thua kivenna neilou, hitobang insung hi achom khom le le, ama ipi a black magic noiya athu jo thei ti ho chu asuh ngol a, hitobanga chu mihem asuh ngol a. Inam pumpiu chavei deh hila. Masanga Tuibong pumpi le Lamka pumpi a thilha thu kija khalou, thilha thu kija ta. Gucha mi chom pung cheh cheh. WhatsApp lah dung, paper lah dunga ki warning, tha ding mat ding, ochang ginna pung cheh cheh. Na, igamsung u, buina hitobang kija khalou pen, tui lit jongle khoh cheh cheh. Na, landslide man khoh cheh cheh. Igamsunga chaga meithai pung, hichu GMFDI kibulphu da pana um hilou ong. Chaga meithai pung, galjam kitam, na, gamsung thunoh bou tam um le, nitina, chochi chu dim ni gamsung u. Ahivang hi thilha pu chun, kei jeh a nagam u chamna um ahi ti ti kit chu. Asei jouse bona opposite ngana lhung ahi. Namite, galmite naja diu ahi. Tuia thi nom talou ding ahi ti pou le. Kithi soh kei opposite na thil lhung chat chat. Hoilai chu aphai nati ham nu Hoinu Touthang. Hoitah gel tang. Hoilai ham aphatna chu. Aphatna point khat jong um khalou hi. Aphatna pen chu imadang hilou. Napinu inchen sem dinga kaosi ngol jouse le thilha ho jouse nakisuh khom u chu. Nangho le nangho nakipachat tu chu aphatna pen. Ahivanga nahung doh u le, naboncha thamku hung kihong doh tabang ngan nahiu. Nahet na. Kati na chu, gal gigi chu mi alunghang khat le niam jeh a chu seikhel thu jeh a mi jouse kihi tilou chu. Mi jouse kihi lou. 10 jun chen aba di, 10 jun chen hi diu. Exactly, 10 jun che. Solchah te ho loi chu, adang, Pathen natong ho si chu pha uva, houbung member ho mi gih le le uva, mi, hitia chu, mi toh ana kina le le uva, Pathen lenggam natoh dinga chu, mi khat mi ni, achonset jongle Pathen aphanai tia ana san kha e. Na lhagao buh u chu, kichen tah a, nachung uva vaihom hi kilahna jeh a chu, mi khat mi ni chun gamsung pumpi hin kah kha a, napinu jumna jong amaho kamchang jeh, napinu molphona jong amaho kamchang jeh chu la. Hia chu nu Hoinu Touthang kasei tah chu. Napinu kaosi business bolna hi navenbit nom ahile interview ha tou hih tang. Nang interview nahung tou hi nangin lungtheng tah thusei dan kigel hi, ahinla napinu umchan joh hi nasosal cheh cheh hi. Chule keiho min hi kichepna nanei lai chan uva, napinu hi vangil jol a kile ta, tol a mat dia kilha lha jing ding ti kahet, kahin seidoh nom kit e. Chuchu nahet diu ahi. So, naho, nakihilna uva, naho, seminar nanei uvin, counseling nanei uvin, lungset tah in, eiho GMFDI a konin, GMFDI tahsan ho jousen, koimacha ana galgi tah hiuvin, thohat ute ti be, na sifu na, chu. Niseh a thu khu nangai u le nahet diu a na kakihil jiu chu keiho, kakitilkhou chu, kakipho jiu chu. Ibol lai tabang isei u ham. Mi min iphah lou di. Tukal ngailut thu bou isei di ta. Kakisei sei jeng u chu sa. Amaho ngailut thu kihilna, amaho thuhat ding thu kihilna chu. Chinkholam min pha mai le, nang chu nanu napa thu, na insung pumpi thu hung kahetna chu. Hichepa hi aneo pon a hung khosahna hung kahetna chu. Hitabang mi hi, numei a kichim e, sum a kichim e, khuti khuti ta mi ju thang deh ding. Hichu amaho ngailutna kihil dan ahi. Mangneo Touthang ati pau. Sermon a Facebook a Mengcha Touthang ahin ti pa. Na, Thangkholal kiti ho loi umchan khu ve to. Tua jong hi koi koi phone abol le le uva, mi agih le le u ham. Agim agim nei cho loi hi. Chule mi hi mo nana, mi hinkho lhahsamna lai lai khol uvin tin. Hicho chu tahdoh uvin tin, sei uvin tin. Hichu amaho dinga ngailutna gilpen akihil nau hi. Hia chu ivetna hile, kasei tan, chulai muna ho, Kaosi business na muna kikhop khom teng le WY Kham number 4 ni ho banga ho Kanja Kham ho dan ho ngui lah lah in kiti louvin tin, ahung doh u le thamku banga mi valhum nei le amusitna mi lungthim abop jouse u, tolthana lungchang aput jouse u, hung doh kit a, angai angou hi thotho, imacha phachom lou ahi. Ngailutna dihtah neilou hiu ahi. Hichun thilha ahinau kichen tah a photchen ahi. Amaho a kona thuhatna kiti mong mong lou ding. Ajeh chu hingjing Pathen thu kiti hi adopsang na thei diu lampi khat cha umlou jeh a chu, amahon abol thei sun chu mi khat chu suhminset ding, mi khat chu juhthang ding, ahimona lai lai, alhahsamna lai lai chu mipi lah a phondoh ding, suhminset dia jachat a alha ding kiti chu amaho ngailutna kihil dan ahi. Ahile thu jat chom chom ihet u chu la. Oi, Pu Sonneo in idou nau mong mong ha a chu la. Oi, Pu Sonneo idou nau mong mong ha. Koi ham mi dou chu? Pastor ho, houlhacha ho imacha bol theilou, houbung kiti hi imacha ahipoi. Mi jouse leitol a nahung ding u, hilai muna hi namaicham u nahin choi ding u, nasoma khat u nahin choi ding tia mi sungol nu chu, Sonneo chun amo vet vet ding ham? Kin kamo vet vet kiu lou, houbung hon amo vet vet ding ham? Hiche chu, hiche la, vannoi pumpin nani thoh lal u. Tua jong koi in Kuki nam pumpi sunga khut itun diu ham? Khut itun uva, GMFDI ho ning kital le, aumchan u thei da mong mong, mi jat khut itun diu ham? Tinmu ticha jong mi naphah lou u, ahivanga gamsung pumpi nachonoh u ahi. Hichun kichen tah a, uilut tabang nahiuve ti chu aphotchen, than tabang nahiuve ti chu aphotchen. Uilut nei khat, itinna maha khat nei khat chu aphe puma ga atlhah ta hithei lou, ajeh chu itahsa la hi ngal, chutabang chu nahiu ahi. Hia chu amin ding kingah, mehdoh ding kingah, kang kang a nakithoi, nakithoi u ahi. Hia chu ahung minlhah nikho teng le Pathen aphatai ta nahin mehjot da diu chu, hiche nikho chu kingah ahi. Hiche nakimu, hiche nikho a nathohna diu le naumchan diu chu kihet jeh a chu tunia hi, ngailutna neitah a Sonneo in nahil joh u ahi. Sonneo in Pathen thu mangcha, nakaose hounau, nathilha hounau aphondoh joh ahin, nangho joh chun, Pathen nahou lou jeh u le, thilha nahouna jeh u pen chu, Pathen thu a pansatna ding nanei lou jeh u a chu, nadip ngan uva nahei uva hinkho naman khah u ahin, chuchu Nu Hoinu Touthang in, napinun hethem hih jongle, nang beh in hethem in ti chu, tunia Pakai mina katepna nom nahi. Nahet thei am? Ahile, ama bang chu khat le ni, khat le ni, khat le ni chun, khangdong khat le ni chun adou lal jeh a adonbut thu ja, adonbut tilou chu. Adon. Ipi jeh a nadou lal u? Ajeh chu napinu umchan, napinu lhagao chu avop jeh uva athoh lal u chu. Athoh lal chu khangdong ho hilouvin, napinu chu hichu. Napinu chun thil jouse orchestrate abol a, atoumun, adinmun, an neh pet, hoilai mun hijongle, ama min seise ho chu, agaosap a, adem a, aseiset. Hiche ho chu amaho lungthim a hung um a, tunia chu amaho social media a, achapang lungthim inau chu antahdoh hi chu la. Abon a napinu lungthim ngan hi o. Hijeh chun, napachat ding chom aumpoi, mi khat mi ni poi, hiche khun. Bonchakei, thilha ho lungchang ngan ahin phondoh ahin, hitobang thu nansei khu, nangin jong veng hih lang, thilha lungchang dihtah put dan ahi ti chu kaseidoh nom ahi o. Adonbut e, na commander in chief nu mama jong, na command, na CNC nu mama jong donbut chu la stage chunga, itobang a mi, Sonneo chu keiman kava ahi ti. Nikhat ni le Muanjou jong kava ahi ti ti so. Ahilou le. Ahijeh chu hung photchen uvin. Nahung photchen ngam lou uva le sum muna meimei a nadem moi bu vet kati chu. Photchen, photchen. Tua hi Nick Robert hi dopdoh ding, tuitha khu lelhah ding. Athi a jongle, ijakai bol thei Pathen chun akisuh hing ding, eiho dai khat cha umlou ding. Hiche nikho chu hung lhung ding ahi. Tua hi Pathen in angailut jeh uva hi, thilha thu, jou thu le Pathen thu, thutah chu hekhen uvin tia hi, thutah le joupa hi ahet khen thei na diuva na kitohsa hichea chu Pathen dih le dihlou chu hetthem ding tina ahi. Ahinla amaho hi, ipi ham, ikhat mun tol kho mong mong dinga hi Pathen hi achou chu. Ahin kichoudoh teitei ding u ahi. Ahin kichoudoh teitei. Ngailutna natong Pathen le mihemte lungthima se le pha hettheina lungthima natongpa chun, thutah le thujoupa chu Pathen hi alhekhen diu adei ahi. Ahinla amaho hin milim hou ho Pathen kidaltu lele banga hi ahat jojo chu i Pathen u ahi ti dinga hi um u hi chu. Ajeh chu alungthim u hi heathens lungthim put nalai chu. Thilha hou ahi nalai jeh chu Christian ahi nailou jeh uva chu. Hiche tobang lungthim chu aput uva ahile, adei tobang uva chu Pathen na ahin toh ding. Hiche nikho le chun, hiche Nek Robert hi kahepoi. Jondoh a twi tha ham hoilam khat a lemang ding, athi jongle thi ding. Ajeh chu hiche thilha Pathen chun asuhhing naisai lou hel ding. Hiche nikho chu hung lhung tei ding, chule leitol a tou ho loi sese, ajumnau van hol chang geiya Pathen in ahin den nikho hung lhung ding. Hiche nikho hi angadoh got u ahi mo. Tua hi athilha pu, athusei, alasah ho le Bible a toh akitoh lou dan hoa kona hi Pathen in, Pathen dih ahilou dan, thilha natoh ahi dan, hedoh uvin, hechen uvin ti chu Pathen akounau hi chu. Paul ahung e ti ho bang, van mite pao chu Kukite pao ahi ti ho bang. Na, Paul in kei kahung talou ding, vantil ho jong, hitia hi thuphachom dang hung sei koima um talou ding. Chule ni nununga mi tamtah thilha thuhil a hung lut ding, ati ho. Chuteng tahle, Antichrist chu hung kiphong ding, Pathen chu hitia hi avel a hung kiphong talou ding, Holy Scripture hi lhagao o ahi, Bible hi Pathen lhagao o ahi ti hetsoh kei ding, hiche kalval a chu Bible a kijih lou lou khat, Pathen pen ni hung sei ho pou, hiti ti khat ti tia hung sei a hung kilep, kei na Pathen u kei tia hung kilep ho, hiche ho tobang hi thilha natoh ahi ti ahet theina diuva hi Pathen in ngailutna a thutah le thujoupa chu ahet themna diuva akou jing hi chu. Ahivang amaho hin loichal kidal a ahat jojo chu eia ahi ti tobang dinga hi Pathen hi apatip got u ahi. Hiche nikho teng lai chun Nek Robert hi hoilai ham, bul ham, twi tha ham, hoilai ham khat a lelhah mang jal ding, athi jongle thi ding dinga hi Pathen in ahin gon ding. Chule Chingkhulam kiti nu hi ahinkho lhum keiya hoilai ham khat na nehguh chahguh bolna hoa ahung kimat a, ipi ham, sohcha theilou hel da, asohtanna ding mun hung ma jongle builou hel khop dinga hi Pathen in na ahin toh ding ahi. Hiche nikho chu akingadoh got u ahi mo loi. Alungthim u hi ajah uva, se le pha hetna hi ajah uva, Pathen dihtah, thutah pa chu akimu diu Pathen in adei. Ahinla hiche chu abol got mong mong lou u ahi, chu loi hi. Nan kingadoh diu ahi, anom uvin, ani peng peng hih uvin. Nang chu kati pon na, hijongle. Tua hi, pastor ho nan sol uva, nung photchen uva, ikicheh doh lou uva le, apeng peng ho khun sum holna anei hinte kati ta chu. Ale madam, pastor ho, keima man pastor tamtah kan sponsor ding ahi, ahung dinga. Ahinla, amun chu Chinkholot te in hilou ding. Athuphong ding pa jong, athibup pa jong medical check, a BP hoi BP ho check bol masat ding na. Hichu bol ding. Amun hi peace ground hi sau te. Thingnoi kikum lou ding, Pu PS le Pu German jong ana kitou thim be be diu, hiche ni teng le hin GMFDI langa jong atou lou diu, pastor langa jong atou lou diu. Amani chu kikang se diu. GMFDI group khat, thuphong group, adang khat, Pathen mi group. Hitia ibol diu. Hiche ibol diu vale isei diu. Keima man sum kan podoh ding chu. Ijat lut ding ham. Kanei kham kham na, kanei kati poi. Pastor ase ding se, Delhi a pat a hung ding jongle ticket kakap pia. Pastor tamtah jong ngailou, koimacha jong ngailou, hiche thilha pu, thilha hi nasa sa imacha bolkoh lou, leitol khalbut lou hi nasa sa, kihambol jong ngailou. Hiche hi, gollhang khat le ni kithua gajon doh a, twi tha galelut ding ahi. Chuchu hi alou um sun chu, hiche nikho chu hung lhung ding ahi. Kasei banga chu Pathen in tua hi, ajum louna diuva, kichen tah thudih le, thutah a thu ahet theina Pathen in ahil in. Angaisah lou uva ahile, hiche nikho chu hung lhung ding ahi. Sermon jong hi ahin sei ngal le, avel a kahin sei kit ding ahi ken jong. Kahin seisa hitan, hiche thilha pu chu Pathen ahi nati uva ahile, peace ground a hin pui uvin. Ikidin te diu ahi kati ahi. Kachangseh hijongle khoh naisai poi. Ahinla Nek Robert jondoh ni chu kachanga kajo lou ding ahin, kaloi kapai khat le ni kahin ngaichat ding ahi. Kajondoh ding u, twi tha kalelut ding u. Athi jongle na Pathen in akisuhhing ding, ama thu. Keiho dai khat cha jao lou hel ding ahi. Na condition ibol ding u. Hiche Pathen chu ichou diu ahi kati ahi. Nampi ngailu Pathen hi chu la. Nampi ngailu Pathen a, ei ngailu momo ve nati uva ahile, i nam pumpi un atahsan thei la, talou a, atahsan hi chang jakhat um uva. Chule hiche Pathen chun, natahsan tokah uva keima kahung jing ati toh kilhon a chu, Pathen tahtah ahi a, akiphotchet thei na chu tunia hi Son Neo in achoh ahi. Hiche ni dinga chu criteria kakoi hih in, Sir Muan jong asei banga chu, leitol thilhapi kichepna, kaosi business bolnu chu, mi jousen amu leng, mi jouse mit a thol talou hih in, hiche lai muna hingjing Pathen thengtah khat ahung ding chu keihon, itih a Pathen kati lou diu ahi. Chea chu, Son Neo in criteria bol pen chu, nampi ngailu Pathen a accept ding, hiche Pathen jong chun, Nick Robert chu kei koma um ding, lhakhat sung tabang. Seventh Day Adventist te nin piuvin kiti jongle Seventh Day Adventist te nom kit lou mai thei uvin. Hia chu kei nin piuvin lang, kin ka in a kan vah ding, koimacha imacha nan sei lou diu ahi. Kin bu le me tuitah kan vah ding, ahung kiphun nikho ding keiman kan gon ding. Peace ground a chu, Nick Robert henga hi, hingjing van Pathen chu kiphong tahtah hinam. Hiche abuh thipa chu ahung kibol theisah kit a, ajou jouse nia keima na Pathen u kahung hi ati ngeingei le, kajon doh ding tuitha kalelut diu ahi. Chea chu athi jongle ama thu, hiche Pathen chu asuhdam nom le kisuhdam tante. O, hichan geiya chu kachoh u ahi. Nang koi nahi a hitia chu Pathen nachom nati mai thei u. Kei koi kahi lou jeh a chu hiche Pathen chu kachoh u ahi. Pathen nam pumpi ngailu Pathen chu Pathen tahbeh ahi nati uva ahile Son Neo achouna pen chu accept ding tao tao. Tunia hi Elijah in Baal themgao, thilha themgao ho achouna bang le thilha Pathen achouna banga chu kachangseh a kachoh u ahi. Pastor tamtah ngailou, sum le pai tamtah suhlut ngailou. Na, kachangseh a kachoh u ahi. Hin bol uvin, ivet diu ahi. Hiche Nick Robert chu tuitha ile mang diu ahi. I nam pumpiu juh mangnu, chuteng tahle Chingkhulam kiti life imprisonment a um ding. Chinkho teng le chun. Tua hi kati poi, Chinkho teng le chun ibol diu ahi. Hia chu kasopite ho. Hiche kamo seisei pon. Na, hiche kamo seisei pon, chouna chungnung pen a kachoh u ahi. Hiche avel a, nahin accept ngam diu poupou ahile, ready kahi. Chuchu Pathen mina tunia kaphon, keima hatna imacha um pon, kadinpi hingjing Pathen thu mina, hiche thilha chu imacha bol theilou kamun. Chule, Chingkhulam kiti nu, ECA le KBC ho le nan kivettup ding, Nick Robert chu kei koma um ding. Hitia chu, hiche thilha pu chu, tunia Son Neo achoh u ahi. Ipi bol thei ham, ivet diu ahi. Gamla tahtah ho hung hi jongle, anai a jong Pastor dimset hi na. Hia chu kei jong kom e kati ahi. Gamla tahtah chu ngailou pi chu. Atia Pu Reverend Solal Touthang chu, aneh ding chan gei, a hotel lhunna ding chan gei, ka sponsor ding. Nangho koma hung ding. Na sponsor thei na pha chu la sa. I khat chu o chi hi na. Na sei chu pha chu. Ahivanga chu. Lai a hung kiphong. Keima songpi lentah bou a lai a ding kahi ati a. Ama thu, aman, atun chu atun, alhen chu alhen hintin. Ama thu koiman anil theilou hijeh a chu. Pathen in phasah le vang chun nasei chu khohlou pi chu me. Hiche langa jong peace ground bol thei chu, thingnoi mi jong, thingnoi mi jong umda thei chu. Thingnoi mi jong umda thei chu. Pathen in phasah louva, amun theng dinga alhenna chu, nahung diu ahi tile, ipi nakichat diu ham, nahung. Ipi ti kahung diu ham, thilha ahi kiti chu. Mun theng jong ahipoi, thilha koi le kau, doi le kau si business kibolna mun chu iti mun theng kati diu ham. Hia chu mun theng ahi momo ding kahet thipna diu a chu, atahsan lou kachouna chu, hiche Pathen mi ngailu Pathen chun accept ngai. Na? Gideon in Pathen koma sign and symbol athum banga chu tunia keihon jong kathum e. Hiche thilha pu chu, thilha pu hi kati uva Pathen ahi momo nge le Son Neo in achouna pen chun accept in. Kabol tahbeh ding ahi. O, na thilha pu chu, hiche Nick Robert chu, abuh thipa chu, kajon doh diu ahi. Hijeh chun hingjing Pathen, amangcha mongmong, anaobu sunga kona ahin manchah ahitai nati chu na, nu hoinu. Mi nge, aphai. Amanchah thei le, kajon ding u, kapuh phei ding u, tuitha kale u, koiman imacha nasei lou diu, kabol jouse chu namoh vetvet ding u. Jun kathah dan le khoh lou, eh kathah dan le khoh lou, kachil kasit dan le khoh lou, kagale mong le khoh lou, mi jouse namoh vetvet ding u. Ipi ground, ipi background jouse hung tou thimthim ding. Hiche Pathen nati pau chu, hilai chu mun theng momo tia, nampi ahung lhenna momo hile. Kichepna kabol thei diu, kabol diu. Na Pathen ipi natoh thei ham, vetong. Nangho kikum hih tong, nangho lunghang hih tong. Pathen chou ho toh, hiche Pathen hung kibolto ding chu ngah tong. Elijah in, themgao lhem ho, Baal thilha pathen ho achouna banga tunia kachou nahiuve. Hiche chu hin accept uvin lang, a criteria kasei ho chu melchih to. Next Robert kei koma um ding, kiphong thei hinam ivet diu ahi. Nute, evangelist nu a dan a nagel jiu chu hithei lou chu o. Mun theng nati teng ule. Kaosi business chu hiche evangelist nu a chu hilou le, keiho a hi iti kati diu. Evangelist nu a hi chu la, a in chen, alou chen sem chu nampi a dia sah la ahipon. Namu lou ong. Hichu iti ama a dan a nagel chu. Aleitol khat a mi insung khat a hung kiphong chu iti ama a hilou le, koi a hi ding. Nampi a hile nampi kitepna mun a chu hung di chu. Hiche thilha pathen chu. Oh, Suneo achouna chu accept nom ahile. Nampin, nampi kouna le nampin atepna mun a chu hung di chu. Ipi ham sohsa umlou a, Pathen hina khat ahipoi, Pathen thu kimangcha thilha ahi kiti jou nunga aman akouna mun a chu mipin ahung le hijing a kiti chu hithei lou ding, nu Hoinu, hithei lou ding. Tuna nang kanel nahipoi, hiche Pathen chu kanel ahi. Pathen tahtah hile, ama koma chu tao lang hin bolsah u. Nangho lhang hung pang hih uvo.